Fièvre ou pas, je bourdonne toujours et tellement des deux oreilles que ça peut plus m'apprendre grand-chose. Depuis la guerre, ça m'a sonné. Elle a couru derrière moi, la folie, tant et plus pendant 22 ans. C'est coquet. Elle a essayé 15 sans bruit, un vacarme immense, mais j'ai déliré plus vite qu'elle. Je l'ai baisée, je l'ai possédée au finish. Voilà. Je déconne, je la charme, je la force à m'oublier. Ma grande rivale, c'est la musique. Elle est coincée, elle se détériore dans le fond de mon esgourde. Elle n'en finit pas d'agonir. Elle m'ahurit à coups de trombone. Elle se défend jour et nuit. J'ai tous les bruits de la nature, de la flûte au Niagara. Je promène le tambour et une avalanche de trombones. Je joue du triangle des semaines entières. Je ne crains personne au clairon. Je possède encore, moi tout seul, une volière complète de 3527 petits oiseaux qui ne se calmeront jamais. C'est moi les orgues de l'univers. J'ai tout fourni, la bidoche, l'esprit et le souffle. Souvent, j'ai l'air épuisé. Les idées trébuchent et se vautrent. Je suis pas commode avec elles. Je fabrique l'opéra du déluge. Au moment où le rideau tombe, c'est le train de minuit qui entre en gare. La verrière d'en haut fracasse et s'écroule. La vapeur s'échappe par 24 soupapes. Les chaînes bondissent jusqu'au 3e. Dans les wagons grands ouverts, 300 musiciens bien vinasseux déchirent l'atmosphère à 45 portées d'un coup. Depuis 22 ans, chaque soir, il veut m'emporter, à minuit, exactement. Mais moi aussi, je sais me défendre, avec 12 pures symphonies de cymbales, 2 cataractes de rossignol, un troupeau complet de phoques qu'on brûle à feu doux. Voilà du travail pour célibataire. Rien à redire, c'est ma vie seconde, elle me regarde. Ce que j'en dis, c'est pour expliquer qu'au bois de Boulogne, il m'est venu un petit accès. Je fais souvent beaucoup de bruit quand je cause. Je parle fort. On me fait signe de parler moins haut. Je bavouche un peu, c'est forcé. Il me faut faire des drôles d'efforts pour m'intéresser aux copains. Facilement, je les perdrai de vue. Je suis préoccupé. Je vomis quelquefois dans la rue, alors tout s'arrête. C'est presque le calme. Mais les murs se remettent en branle et les voitures à reculons. Je tremble avec toute la terre. Je ne dis rien. La vie recommence. Quand je trouverai le bon Dieu chez lui, je lui crèverai, moi, le fond de l'oreille, l'interne. J'ai appris. Je voudrais voir comment ça l'amuse. Je suis chef de la garde diabolique. Le jour où moi je n'y serai plus, on verra si le train déraille. Monsieur Bison, de le bandagiste, pour qui je fais des petits articles, il me trouvera encore plus pâle. Il se fera une raison. Je pensais à tout ça dans ma crèche pendant que ma mère et Vitruve déambulaient à côté. La porte de l'enfer dans l'oreille, c'est un petit atome de rien. Si on le déplace d'un quart de poil, qu'on le bouge seulement d'un micron, qu'on regarde à travers, alors c'est fini. C'est marre. On reste damné pour toujours. T'es prêt? Tu l'es pas? Êtes-vous en mesure? C'est pas gratuit de crever. C'est un beau suaire brodé d'histoire qu'il faut présenter à la dame. C'est exigeant, le dernier soupir. Le der cinéma. C'est pas tout le monde qui est averti. Faut se dépenser coûte que coûte. Moi, je serai bientôt en état. J'entendrai la dernière fois mon tocan faire son foot baveux, puis flac, encore. Il branlera après son aorte, comme dans un vieux manche. Ça sera terminé. Ils l'ouvriront pour se rendre compte.
sur la table, en pente. Ils la verront pas, ma jolie légende, mon sifflet non plus. La blême aura déjà tout pris. Voilà, madame, je lui dirai, vous êtes la première connaisseuse.